E sakudimentu di e podernan di shelu. 16 di desèmber na aña 1848, Señor a duna mi un vishon di e sakudimentu di e podernan di e shelunan. Mi a mira ku ora Señor a bisa shelu, den e dunamentu di e siñalnan registrá pa medio di Mateo, Marko i Lukas, E tabata ke men shelu, i ora ku El a bisa tera, E tabata ke men tera. E podernan di tera ta esnan ku ta goberná riba tera. E podernan di shelu lo wòrdu sakudí dor di e bos di Dios. E ora ei e solo, e luna i e streanan lo wòrdu sakudí for di nan lugá. Nan lo no disparsé, pero nan lo wòrdu sakudí dor di e bos di Dios. Nubianan skur i pisá tabata bini i tabata dal kontra di otro. E shelu a parti i a ròl bai patras. E ora ei nos a wak ariba via di e espasio habrí den Orion, for di unda e bos di Dios tabata bini. E stat santu lo baha bin abou dor di e espasio habrí ei. Mi a mira ku awor akí e podernan di tera ta sakudiendo i ku e eventonan ta bini na òrdu, guera i rumornan di guera, spada, hamber, pestilensia, ta esnan promé ku lo sakudí e podernan di tera. Despues e bos di Dios lo sakudí e solo, e luna, e streanan i e tera aki tambe. Mi a mira ku e sakudimentu den Europa no ta manera algun ta siña ku esaki ta e sakudimentu di e podernan di shelu, pero ku esaki ta e sakudimentu di e nashonnan rabioso.